Obo buma, buma sakara ko obo. Second ko obo. Ai sika sa sai maya bo khe dieting o tongo. Mari dona la. Ai mari omo nanda. Hello, welcome to my YouTube channel. Hingke tabuk hingke ang borok thang tong ani vlog no to sawa pai asa. Hingke chasma tong. Hingke tabuk hingke gari hingke tabuk Abo sabja. Ha? Kirjak ya, bwrwi kaham kaham sa ba. Abo nale subscribe kha phai, bwrwi kaham kaham no bo. Abo kha chakrak rok. Amo buma, buma chakrak obo. Second ko obo. Ai sika sa sai maya bo khe dieting o tongo bagwi. Piyaj simi tin charta chai kha. Ha? Jang naisingdi. Jang. Bokhok mangso simi chao. Ang kon chaya. Mari dona la. Ai mari omo nanda. Ha? Dakas. Mai sabaikha. Sakrak tamo sabai o khobor. వీధి నిర్మాణం సంబంధించి వివిధ చోద్యങ്ങൾക്ക് నెలవారీ విద్యార్థులు Hingke tabuk hingke chini program start wngkha, Bairungtang bai Surubi mwsai tonglaio, naithok naithok mani. Norok to nugwi mankha na chini event o bo gan. Tabuk hingke Ayushi mwsawi tongo Hindi gan, hit kheno mwsai tongo bo, Sunny Leone ni new song ni gan. Sunny Leone ni gan sabo sabo saimin comment khai sadi, Sunny Leone ni gan kwtal. Bo gan wngna je video nai tongnai rok sadi, bo gan wngna bo mwsai tongmani. Ang to nongno sai rikha Sunny Leone ni kwtal gan hinwi bo mwsai tongmani. Hingke norok comment khai sadi bo gan obo. Tabuk hwnkha hwnkhe chini heroine Bairungtang tei hero Da Akash mwsalai tonglaio mar khe Hindi song ni bagwi norokno khwnarwi manliya, copyright rok kwlainai se. Taisa ang samiya bo gan, bo gan copyright tong tei samiya ang bagwi joto gan no riliya Hindi wngthung Kokborok. आया है, आया देखो वो। Omni bunda. Ai, omni bunda. Lala si tong sina. Ayushi? Tabuk khe chini Bai Surubi mwsai tongo wngkha wngwi. Tamo wngkha mo bini bumung. Pogwi thaka. Mwsai tongo Bai Surbhi tabuk Hindi song, tabuk kebel thangsinai Salman Khan wngwi. Nai tongdi norok payasa vlog no, vlog no nai tongdi. Tai chini program sabo sabo naikha comment khai sadi, sabo sabo nukha chini program live chwng mwsamani. Tabuk khe chini program last o wngkha, last o 3ta tamwi tongkha, tabuk chini program last rwlai tonglaio, mar khe da chowmein song ri tonglaio, hero chowmein song, bwskango last gan Chakma gan songo sano bagwi Chakma gan mwsalai tonglaio. Ang khe tei phano se busiliya abogwi mwsaliya haino borok mwsama simi chagwi tongkha. Iko chini bwskango khe hero ri tongo naisidi ba mar khe ri tongo chini hero. Nai tongdi hinkhe payasa hinkhe tabuk phano je subscribe khaijak rok khe subscribe khai ridi. Hinkhe aswkno hinkhe ani vlog no kisa share rok khaidi. Tamni hinkha hinkhe ang regular rina muchungya wngwi tongo, tamni ani views rok kaya, MB wngkha subscribe rok kwrwini bagwi.